Galw. Nhw. Allan. Agor dy lygaid. Mae'n bryd torri lawr hiliaeth systemig. A sylweddoli. Bod hiliaeth yn dal i fodoli. Casineb o gwmpas y ffordd 'dan ni'n edrych. A dim digon o barch. I'n gwahaniaethau. A'n prydferthwch. Gwahaniaethau sy'n plethu mewn undod. Gyda'n hunaniaeth a'n Cymreictod. Ond rydyn ni angen gweld cynrychiolaeth deg. Yn ein hysgolion. Yn ein swyddi. Yn ein cymdeithasau. Ar draws y byd. Felly. Galwn allan. Er mwyn i'n lleisiau gael eu clywed. Galwn allan. I adeiladu cymunedau newydd. Galwn allan. I godi ymwybyddiaeth. Dros ein ffrindiau a'u cefndiroedd. Mae'n hen bryd. I'r agwedd tuag at liw ein croen newid. Mae angen i ni annog caredigrwydd ac addysgu. I dderbyn a gwella perthynas rhwngthon ni a phawb. Does dim lle i sylwadau hiliol. Os dych chi'n eu clywed. Mae'n rhaid. Galw. Nhw. Allan. Does dim lle i ragfarnau. Os da chi'n ei gweld, Mae'n rhaid. Galw. Nhw. Allan.